bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ leuˇ cawˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma yeˇ loꞈ la ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ law leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ haꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui te ve chehˇ ve cawˬ ve oˇ ve maˇ nyi sha leh maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ ca te puiˉ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ ciˍ yaˍ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ keunˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nyi ma co ha awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ ca ve yoˬ k'o, นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ca ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh ca meuˇ baˬ la ve zuhꞈ meuˇ ca meuˇ jo la ve htaꞈ hk'e ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ k'oˆ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na co ha awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ, nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, bon yehˬ awˬ hk'aw loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ-aw le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ geh k'ai htaˇ ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ k'aw k'aˉ beˬ ve htaꞈ hpu htawˇ maˇ dawˇ haˍ k'o, yaꞈ nyi a naˍ lonˉ chi ve tawˆ la laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te awˬ ceuˬ chi ve meh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ponˬ tawˆ-e g'a tuˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui maˇ chehˇ g'a tuˬ le tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nyi puiˉ-a le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ geh ngaˬ k'ai k'o ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ haꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a taˉ-oˬ leh k'oˆ leh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui mawꞈ k'aw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ awˬ lawn k'o, caˉ leh awˬ baˬ hpawˇ k'awꞈ tawˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh, oˇ hk'e yoˬ tehꞈ yoˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ pa taw awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw bon yehˬ lo hk'aw loꞈ la leh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la tuˬ ve maˇ keunˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ taˍ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ la tuˬ nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi law k'o, hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'e leh Sunday school henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ jaˇ-oˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ le, awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ, yaw maˍ piˇ, hto maˍ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˉ awˬ hk'aw dawˇ nawˇ chehˇ ve, tawˇ g'a chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh awˬ 11 maˬ hk'a gaˬ gaˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, ရာဇဝင် le, ประวัติศาสตร์ของจักรวาล le, ngaˬ hui a shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ law k'o, awˬ suhˆ cehˬ chi hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve, awˬ chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le, awˬ to nuˇ to shaˆ chi hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw G'uiˬsha ngeh chehˇ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ taˍ peuˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, bon yaˇ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ tawˆ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ laˬ kuiˬ yawˇ hui k'oˆ ve cawˬ le. Awˬ chaw yaˇ awˬ mawˬ aꞈ te leh hpehꞈ la ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e te leh oˇ hk'e te leh hpehꞈ la ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te 11 le, awˬ hk'aw awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ la ve, miˬguiˬ chi hk'a cawˬ la ve, miˬguiˬ chi tawˆ la ve, awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ la ve teˇ ceuˬ le le hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ peu-eˬ tcuhˉ ehˍ te leh, ngaˬ hui htaꞈ ca k'oˆ maˍ laˇ ca te laˇ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ceh maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ti hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha bvuhꞈ teh laˇ ve htaꞈ tehꞈ maˇ dawˬ hehˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o le maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ, tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve. 11 Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 peuˬ la hpawˇ te ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ nu k'awꞈ k'ai laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˉ lawꞈ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi Aˍbraˍhanˍ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve pa taw leh, chaw yaˇ ve ရာဇဝင် ngaˬ hui g'aꞈ nyi leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ te leh awˬ nu paˉ awˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ ve awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ te leh awˬ, yawˇ awˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ te leh awˬ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ te laˇ leh awˬ, Yoˇsehꞈ te laˇ leh awˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'e te laˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Yaˍkoˆ te leh Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn ca nyi nyi law k'o hk'e leh ka naˉ uiˍ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ca nyi nyi law ka naˉ uiˍ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ maˇ k'oˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve 14 maˬ hk'a gaˬ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve 14 maˬ hk'a gaˬ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ ponˬ ve leh awˬ nu paˉ k'awꞈ k'ai laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha gu teh taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon gaˬ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ yaꞈ nyi Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, peuˬ la hpawˇ ca chehˇ-oˬ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 14 maˬ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ lawn le. Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ lawn, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ tawˆ la, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve awˬ pa awˬ e, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw tawˆ la, ngaˬ k'oˆ laˇ leh k'ai k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai tehꞈ G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ k'awꞈ tawˆ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi htaꞈ hpaˆ daꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, yawˇ hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ chi laˬ leh G'uiˬsha chi hk'e te g'awˬ daꞈ k'oˆ daꞈ na daꞈ peuˬ sheˍ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yoˬ laˇ hk'e law k'o k'ai yoˬ mehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh, hk'aˬ hk'e chi hk'e yawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ na-o mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ meuꞈ suh tuˬ ve laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le, maˇ ca hpfuhˆ na-oˬ. G'uiˬsha tawˆ la-oˬ k'oˆ piˇ ve hk'aˇ suh, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ a k'o chi hk'e yonˍ ve k'o Aˍbraˍhanˍ chi awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh, hk'aˬ hk'e ceh ceh kaꞈ k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ mawˇ la jaˇ-oˬ ve, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ mawˇ la jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ a ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ teˇ g'aˇ ve kaꞈ, hk'aw pui hk'oˆ lo yuˬ taˆ e leh shiˍ taˆ e leh, tuˉ taˆ le tiˇ pehˍ leh tuˉ taˆ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ te ve k'o, a hk'e maˇ hpehꞈ na oˇ G'uiˬsha nawˬ ve hk'e teˇ g'aˇ teˇ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ tiˇ pehˍ leh tuˉ taˆ k'oˆ laˇ ve chaw, a hk'e awˬ maˇ yaꞈ le naˍ k'o, nawˬ meh k'oˆ hpiˇ laˬ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi G'uiˬsha k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ chi chi hk'e maˇ te k'oˆ maˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha leh te k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve hk'e awˬ hk'aˇ gu leh te ve k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ chi, chi ve a yoˬ le yonˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Aˍbraˍhanˍ nyi nyi k'o ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Aˍbraˍhanˍ hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ ve chaw Aˍbraˍhanˍ hk'e le mehˆ maˇ le, hpehꞈ a heˆ laˇ, maˇ hpehꞈ laˇ, G'uiˬsha nawˬ meh te laˇ tehꞈ tehꞈ ve le, G'uiˬsha nawˬ meh maˇ te tuˬ ve laˇ, G'uiˬsha nawˬ meh chi hk'e le ve le, a nyi laˇ neˬ, G'uiˬsha ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ jaˇ jaˇ ve a hpehꞈ neˬ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e Aˍbraˍhanˍ hk'e le yonˍ maˇ g'a leh nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve chi ngaˬ hui vuiˇ daꞈ ve k'o, chi pa taw Aˍbraˍhanˍ chi chi hk'e maˇ te dawˇ nyi, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ chi hk'e yoˬ mehˍ k'oˆ leh peu eˬ ve k'oˆ ma maˇ k'awꞈ g'awˬ hk'aˇ-oˬ le, maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh a, maˇ k'awꞈ ca na daꞈ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha leh k'oˆ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yiˇ te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkuiˉ puiˍ tehꞈ chi ve a yoˬ G'uiˬsha yonˍ ve awˬ oˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ oˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, yonˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, บิดาแห่งความเชื่อ k'oˆ ve chaw chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve yoˬ. เชื่อโดยไม่มีข้อแม้ le. Chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ tuˬ maˇ loˍ ve, yonˍ ve k'oˆ law k'o G'uiˬsha nawˬ chi hk'e k'oˆ law k'o awˬ k'oˆ leh yonˍ ve oˇ hk'e le ve a k'o, oˇ ve a yoˬ G'uiˬsha yonˍ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'e le G'uiˬsha haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ law k'o, oˇ hk'e chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve law k'o, Aˍbraˍhanˍ hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Leh Yaˍkoˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'o, awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ ceuˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve awˬ ceuˬ Yaˍkoˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ daꞈ hk'e le ngaˬ hui mawˬ ve. Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ nyi paˍ k'oˆ ma le, Iˉcaˆ yaˇ awˬ nyi paˍ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ kaꞈ cawˬ sheˍ ve. Hk'e law k'o, Yaˍkoˆ ve, Iˉcaˆ ve awˬ shiˉ awˬ ka hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ naꞈ piˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ Iˉsawˇ g'a cawˇ ve k'o, Iˉsawˇ g'a cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ a shu g'a ve le. Awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ g'a ve. Chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'o maˇ g'a cawˇ ve maˇ keunˍ ve le. Maˇ keunˍ ve maˇ g'a cawˇ ve awˬ nyi paˍ awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ, awˬ viˉ paˍ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ nyi paˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve le le. Ngaˬ hui chi hk'e ca dawˇ puiˉ maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ. G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ le le awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ hk'aˇ cawˬ awˬ lawn cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh Iˉsawˇ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'e le, Iˉsawˇ ve a shaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui tehˆ maˍ laˇ ve le. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ miˬguiˬ ve taˇ pehˍ awˬ g'aꞈ ca ve, ngaˬ pa ngaˬ e chi ngaˬ nyi ma maˇ sha ve law, ngaˬ miˇ ma chi hk'e ve a heuˆ a k'o maˇ dawˇ cawˇ ve law k'oˆ ve a pa taw leh, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw miˇ ma g'aˇ hteꞈ heuˆ hpoˆ piˇ ve le. Iˉsawˇ chi awˬ k'awꞈ e nyi ma shiˍ peꞈ hkuˇ suh la ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ miˇ ma ca laˇ ve chi chaw hkawˇ maˇ na, chi hk'e te laˇ ve oˇ hk'e te laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ k'o, a pa neꞈ hk'oˆ leh nawˬ viˉ paˍ dawˆ pehˍ la ngaw k'ai oˬ, Laˍbaˍ geh hpaw e le. Awˬ e ve awˬ viˉ paˍ Laˍbaˍ geh hpaw e. Yaˍkoˆ chi k'ai ve k'o, maˇ k'ai sheˍ ngaˬ e-oˬ, ngaˬ pa ngaˬ kaꞈ miˇ ma ceˇ hui a shaꞈ ngaˬ viˉ paˍ hk'e le maˇ k'oˆ mehˍ Yaˍkoˆ chi le. Awˬ pa maˍ peu piˇ ve hk'e le hk'a yaꞈ k'ai. Chi pa taw leh Yaˍkoˆ chi co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ a yiˇ te ve chaw hpehꞈ ve. Iˉsawˇ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a yiˇ te ve co hpawˇ ha hpawˇ ve a yiˇ maˇ te. Lehˬ yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka awˬ bon yawˇ g'a te ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ a yiˇ maˇ te. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ shiˉ awˬ ka yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi Yaˍkoˆ ve awˬ hk'oˆ gaˬ la ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ chi maˇ g'a keunˍ keunˍ ve chaw, g'a maˇ cawˇ ve, maˇ le, maˇ g'a cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve chi Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ cawˇ ve chi Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ca hpehꞈ la ve. Chi awˬ bon awˬ shiˉ k'o พระคุณ พระคุณ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ Yaˍkoˆ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha a yiˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ la ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a suh tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chi mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ ve k'o, awˬ bon awˬ shiˉ k'o chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh maˇ g'a keunˍ ve maˇ g'a cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon awˬ shiˉ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ hk'e le awˬ bon awˬ shiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ caˉ leh, yaꞈ nyi Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi la law k'o, awˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ maˇ peu daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ neh-oˬ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ k'ai shiˍ ve k'o ma. Yawˇ oˇ ve Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi le. Hk'e k'o hk'e leh, Yoˇsehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a ve chi yawˇ awˬ pa maˇ k'awꞈ shuˍ. Yawˇ awˬ pa chi awˬ hk'e leh, heˍ pa le, awˬ lehˉ uiˍ jaˇ ve, kaˇ laˇ uiˍ jaˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te maˍ piˇ le. Yawˇ k'awꞈ g'a hpfuhˇ ve yawˇ ve awˬ pfuhˍ hpehꞈ ve Laˍbaˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ ve le. Yawˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ heˍ piˇ ve, g'aˇ hteꞈ nyiˉ piˇ ve, g'aˇ hteꞈ te piˇ ve Yaˍkoˆ htaꞈ le. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh te le k'oˆ law k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ piˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, k'oˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ piˇ le. Maˇ heˆ heˆ ve teˇ g'aˇ piˇ ve, maˇ haꞈ haꞈ ve teˇ g'aˇ piˇ ve k'o, maˇ haꞈ haꞈ ve teˇ g'aˇ heuˆ tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ k'ai g'a tuˬ le le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ kanˉ te ve awˬ pfuhˍ geh awˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yawˇ ve awˬ pfuhˍ Laˍbaˍ chi Yaˍkoˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ heˍ yuˬ piˇ ve k'o, Yaˍkoˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ heˍ yuˬ piˇ ve. Hk'e kaꞈ, Yaˍkoˆ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ pfuhˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te heˍ kaꞈ, yawˇ awˬ pfuhˍ htaꞈ ka tiꞈ te daꞈ leh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ mehˍ Yaˍkoˆ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh Yaˍkoˆ ve k'o puiˉ g'aˇ hteꞈ maˇ g'aˇ hteꞈ daꞈ k'ai leh yawˇ ve awˬ pfuhˍ k'o hk'a leh g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai ve htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ mawˬ ve le. Chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'o, Yaˍkoˆ maˇ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve. Yoˇsehꞈ k'awꞈ nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e leh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi hk'e le awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve pa haˉ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ le. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi yehˬ k'a cawˬ paˍ maˇ heˆ leh yehˬ k'a maˇ cawˬ leh yehˬ k'a ca te chehˇ ve, maˇ heˆ leh yehˬ k'a ca leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ sheˍ ve chaw awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ, awˬ lawn teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve chi Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh Laˍhkeˍ haꞈ jaˇ le. Liˇ-aꞈ maˇ haꞈ, Laˍhkeˍ haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ miˇ ma Laˍhkeˍ chi yaˇ paw laˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ chi Yoˇsehꞈ k'o, Laˍhkeˍ chi Yoˇsehꞈ awˬ leh meuˇ Beˍyaˍmiˍ paw leh Laˍhkeˍ chi suh ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh Yaˍkoˆ chi yawˇ haꞈ jaˇ ve miˇ ma Yoˇsehꞈ paw piˇ-a ve htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chaw Liˇ-aꞈ yaˇ awˬ ceˬ yaˇ, awˬ ceˬ htaꞈ paw la ve yaˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ Yoˇsehꞈ htaꞈ Yaˍkoˆ chi yawˇ haꞈ ve k'o law k'o, miˇ ma kaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ paw laˇ ve htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'e maˇ haꞈ. Chi htaꞈ pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ haꞈ leh Yoˇsehꞈ chi haꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ chaw Yoˇsehꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Chi awˬ pa haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ k'o, awˬ pa ngaˬ pa chi Yoˇsehꞈ teˇ haꞈ ve k'o le, ngaˬ hui a k'o maˇ haꞈ, taˇ chaˆ sheˍ, shiˍ hpaˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ awˬ hk'aˇ gu teh piˇ ve Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ puiˉ shiˍ puiˉ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ca k'oˆ law k'o, taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ hk'e le ve naˉ yawˇ g'a ve. Zuhꞈ maˆ maˆ ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ ve, awˬ lawn ca k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, po htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi chi g'aˇ hteꞈ beuꞈ ve le, nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ ve. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve, hk'a shuˍ ehˍ maˇ te haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ ciˉ haꞈ maˇ, teˇ g'aˇ ciˉ haꞈ i, teˇ g'aˇ ciˉ maˇ haꞈ oˇ hk'e k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pa haˉ tawˆ la ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw chehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, nyi ma hk'aw lo chaˆ keu-a ve le, te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ te haꞈ leh hk'a shuˍ te piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Teˇ g'aˇ k'o pawˬ, teˇ g'aˇ k'o a yeˇ te ve le. Venˇbaˆ taˍ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ te cawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw. Chi hk'e te ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi ve chi nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ ve Yaˍkoˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e leh zuhꞈ maˆ mawˬ puiˉ ve chaw, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ shiˍ puiˉ ve chaw leh awˬ pa kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi chaw yawˇ htaꞈ caˇ ve le, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve, tiˇ pehˍ gaˇ ve, dawˆ pehˍ gaˇ ve teˇ pawˆ hk'e htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ pa chi Yoˇsehꞈ pui leh ca nyi tcuh ve yoˬ. Ca nyi tcuh ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi chi yawˬ ca hawˉ e ve awˬ ti vuiˇ ve pa taw leh, Yoˇsehꞈ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ le, yawˇ hui ve awˬ yanˇ gaˬ la ve naˉ, dawˇ law ve coˇ nyi a, zuhꞈ maˆ mawˬ paˍ laˬ law mehˍ le. Zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a paˍ laˬ law mehˍ. Cawˇ chaw gaˬ la piˇ sheˍ, awˬ paˇ awˬ gaˬ la piˇ sheˍ. Awˬ paˇ awˬ gaˬ la laˇ ve awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ paˍ vuiˇ kuiˬ awˬ to nuˇ to shaˆ hawˉ chehˇ ve aˬ. Hk'e awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ gaˬ la laˇ k'o ha lehˬ jaˇ cawˇ ve, Oˬ, nawˬ aˉ hk'aw laˬ ve la le, a pa hk'aˬ hk'e le, neꞈ hk'aˬ hk'e le, chehˇ sha chehˇ leh aˉ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'o ha lehˬ hk'aˬ hk'e cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ Yoˇsehꞈ hpeh tiꞈ dawˆ pehˍ te ve. Teˇ nyi le nawˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, yaꞈ nyi cawˬ nawˬ pa kaꞈ maˇ chehˇ le. Nawˬ haꞈ ve nawˬ a pa awˬ pa nawˬ pa kaꞈ maˇ chehˇ yaꞈ nyi. Ngaˬ hui kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ g'a k'awꞈ pui tuˬ k'oˆ ve, te laˇ ve yaꞈ nyi lehˬ nawˬ te nyi oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ le naˍ k'o dawˆ pehˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ hkawˇ ve pa taw naˍ bawˬ hk'aw hpehˇ keu a. Naˍ bawˬ hk'aw k'awꞈ hpehˇ keu a leh taˇ kaˍ paˍ laˬ laˇ ve htaˇ haw lehꞈ peuˬ piˇ ve peuˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ zuhꞈ maˇ mawˬ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ pon shuˍ shaꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi pa taw leh haw lehꞈ piˇ a ve pa taw, Yoˇsehꞈ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo gaˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh, maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ ceˬ yawˇ oˇ kaˬ lo g'a te ve. Maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maꞈ poˍ lonˉ miˇ ma yawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ haˉ chaw k'awꞈ te gaˇ ve pa taw, yawˇ maˇ te piˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ leh htawnˍ hk'aw loꞈ e ve, htawnˍ hk'aw loꞈ e peuˬ a leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha gu a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, jawˇmawˇ zuhꞈ maˇ maˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ tcuhˉ kuiˬ hto g'a ve. Yoˇsehꞈ chi k'oˆ maˍ g'a ve awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ. Chi hk'e ve pa taw jawˇmawˇ Faˍrawˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ ca k'awꞈ ca laˇ leh nawˬ hk'aw le te shiˍ leh na g'a ve chaw k'awꞈ ca g'a tuˬ ve haꞈ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve kanˉ hk'aˇ chi ve teˇ maˬ, awˬ lawn chi ve teˇ maˬ hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve kanˉ hk'a te tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ Faˍrawˇ jawˇmawˇ ngaˬ ve mui hk'awˇ k'aw jaw chi ve teˇ maˬ mehˆ k'o nawˬ hk'oˆ kanˇ paˆ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ kanˉ chi kanˇ paˆ chi teˇ maˬ piˇ ve le. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ hawˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw uiˍ ve awˬ hk'aw leh Yoˇsehꞈ hpehꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yaw k'oˆ a ve hk'e meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la laˇ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ yawˇ geh caˇ tuˬ vuiˬ caˇ la ve le. Caˇ tuˬ vuiˬ caˇ la ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ lehˬ shiˍ ve chi yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi law tehꞈ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ maˇ htoꞈ piˇ le. Awˬ leh meuˇ chi ve teˇ pawˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve chi ve awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ chi yawˇ ca yeuˇ maˇ g'aˇ ve pa taw leh yawˇ hto piˇ ve yoˬ. Nawˬ shaˍ laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw leh nawˬ hui hawˉ lehꞈ laˇ ve Yoˇsehꞈ yoˬ-ehˍ. Leh nawˬ hui hawˉ lehꞈ laˇ leh ngaˬ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, chi pa taw leh chi teˇ hkui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ chi ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ chehˇ tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ chi awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hto piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hteˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hawˉ lehꞈ piˇ paˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ chi Yoˇsehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kanˇ paˆ cawˬ leh maꞈ yaˇ chi ma ma hk'oˆ jawˇmawˇ Faˍrawˇ teˇ g'aˇ ceh yawˇ hk'oˆ uiˍ ve chaw kanˇ paˆ chi hk'e cawˬ cawˬ ve a, nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ daꞈ ve te piˇ a ve a, yaꞈ nyi awˬ kanˇ paˆ chu cawˬ ve a hawˉ, nawˬ chehˇ a la puiˉ lo hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le, nawˬ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ puiˉ law k'o, po htawˇ nyi ma shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ a paˇ le. Meuꞈ suh ve lehˬ te gaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ nyi paˍ ngaˬ hawˉ lehꞈ piˇ ve chi ngaˬ k'awꞈ vaˇ loꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi lehˬ peu hk'a dehꞈ dehꞈ ve tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ jaˇ tuˬ ve k'o hk'aˬ hk'e te maˇ te a kawˆ jaˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ leh yawˇ ve awˬ pa Yaˍkoˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi chi Yoˇsehꞈ htaꞈ tawˇ ca yaw piˇ ve k'oˆ ma. A pa maˇ suh sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve shaˍ leh nawˬ, a pa hk'aw lehꞈ, nawˬ htaꞈ nawˬ viˉ nawˬ nyi chi hk'e te hawˉ lehꞈ laˇ kaꞈ, yawˇ hui a venˇbaˆ taˇ taˍ piˇ mehˍ k'oˆ a ve vaˬ k'oˆ leh ca k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ ve k'o kawˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi chi kawˆ ve k'o Yoˇsehꞈ kawˆ ve awˬ lawn k'o yawˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ chi hk'e te piˇ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la leh k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, Yoˇsehꞈ, nawˬ ngaˬ hawˉ lehꞈ laˇ ve, nawˬ hui ngaˬ hawˉ lehꞈ laˇ ve chi htaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ve, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ chaw kaˬ lo peu laˇ leh, nawˬ hui awˬ pon gu teh tuˬ gu la tuˬ G'uiˬsha ngaˬ chaw kaˬ lo chehˇ tcuh laˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chi, chaw yaˇ ve laˍ zaˍ vaˬ awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi law k'o nyiˇ g'aˇ mawˬ ve. Oˇ ve chi Daˍyeˍlaˆ leh Yoˇsehꞈ. Maˇ heˆ law k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˇmawˇ uˉ nawꞈ nehˆ cawˬ jaˇ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ k'o venˇbaˆ cawˬ ve. Daˍviˆ ehˉ G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ k'oˆ kaꞈ venˇbaˆ te ve le. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, daꞈ ve te kaꞈ yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw gaˬ laˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ tawˆ la laˇ pa taw venˇbaˆ te ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ ve teˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ leh Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi ve nyiˇ g'aˇ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha maˇ cawˇ ve chi hk'e te k'oˆ leh te yaꞈ ve, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ bvuhꞈ ve chi, chi ve nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Hk'e k'o Yoˇsehꞈ chi kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peu piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'a hkanˍ ve law, ngaˬ g'a hpfuhˆ ve law dawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve htaˇ Yoˇsehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le, maˇ heˆ law, G'uiˬsha ngaˬ gu teh laˇ ve chi hk'e le ve law tehꞈ yawˇ haꞈ yuˬ g'a leh yawˇ na g'a leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ taˇ k'oˆ sheˍ mehˍ laˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ pehˇ tuˉ yaˇ taˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui na nyi sheˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ te cha laˇ ve, te yaꞈ te cha laˇ ve k'oˆ ve awˬ to ca dawˆ keu la ve maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ maˬ yuˬ hawˉ lehꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ maˬ maw hk'aw laˇ ve maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw hkawˇ ceh ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ lawn ca la laˇ ve, mawꞈ k'aw hkawˇ ceh ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ lawn ca k'oˆ laˇ ve aꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ laˇ ve aꞈ pa taw leh, nyi ma maˇ sha leh beuꞈ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai le. Yoˇsehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi yuˬ hawˉ lehꞈ piˇ ve hk'e ceh kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ le. Hk'e ceh maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Chaw oˇ ve aꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a k'o, chaw oˇ ve aꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a. A ma te ngaˬ chi hk'e ca k'oˆ la ve le, a ma te ngaˬ venˇbaˆ chi hk'e ca te la, a ma te venˇbaˆ g'awˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve. Yoˇsehꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ chi hk'e ceh ceh te piˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e ve tehꞈ yawˇ na g'a ve aꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ venˇbaˆ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ ve leh, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ bon kuˬ hkawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'e le yoˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ leh yawˇ kuˬ yuˬ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ le le hk'a hpehꞈ la ve chi daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ la tcuh laˇ k'o, nawˬ mehˆ g'uˇ hk'aw loꞈ e le kaꞈ maˇ heˆ nyi k'o hk'e leh, nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e ceh daꞈ ve kehˬ ve k'oˆ ve chi nawˬ na maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mehˆ g'uˇ hk'aw tiˇ kuiˬ le kaꞈ hehˉ baˬ htaˇ, oˇ ngaˬ meh awˬ shehˍ hpaˇ meh chi hk'e te daꞈ leh ngaˬ meh chi hk'e lo mehˆ g'uˇ ngawˉ ve chi hk'e le ve maˇ heˆ ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ la ve hk'e le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ g'a hkanˍ leh g'a hpuˇ tawˆ la laˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Oˇ ngaˬ chi chi ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la law, oˇ ngaˬ chi chi hk'e hkanˍ g'aˇ ve law, oˇ G'uiˬsha chi ngaˬ chi hk'e te laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yoˇsehꞈ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ gaˇ ve, Yoˇsehꞈ chi htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha pui piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ leh Yoˇsehꞈ hk'e le teˇ naꞈ kaꞈ g'uˇ suhˍ gu teh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ maˇ te gaˇ kanˉ chi te g'a k'o shu k'oˆ hk'e jaˇ, ngaˬ maˇ te gaˇ kanˉ chi le, tuꞈ hkanˍ jaˇ, ngaˬ maˇ te gaˇ kanˉ chi cehˇ kaꞈ maˇ pehꞈ maˇ ha lehˬ, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ oˇ, ngaˬ maˇ te gaˇ nuˇ, ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ chi hk'e teˇ k'oˆ chehˇ ve k'o, Yoˇsehꞈ hk'e le G'uiˬsha k'ai tcuh ve awˬ ti htaꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh ve, G'uiˬsha gu teh ve awˬ hk'aˇ biˇ la tuˬ ve htaꞈ k'ai tcuh ve ngaˬ hui maˇ k'ai. Laiˉ pawˆ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ pehˇ tuˉ yaˇ geh awˬ hk'aˆ paˇ chehˇ pa taw, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o la nyiˇ hk'aˆ hk'e le naˉ, lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le paˇ chehˇ pa taw, bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maꞈ paˍ teˇ g'aˇ peu laˇ hk'aˇ cawˇ ve teˇ hk'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ jaˇ k'o, shehˆ hk'awꞈ gaˬ yawˇ bon lawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maꞈ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ la. Chi pa taw leh mvuhˇ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ bon lawˬ ve chi teˇ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ a cawˬ ve le. Ngaˬ bon lawˬ hkawˇ ve nawˬ a na ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ g'aˇ peu a k'oˆ kaꞈ maˇ peu. Bon yaˇ hpehꞈ la tuˬ cawˇ ve a, nawˬ ve a loˍ cawˇ a yoˬ mehˍ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ bon taˍ lawˬ teˇ nyi kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ k'ai tcuh ve nawˬ maˇ k'ai k'o bon lawˬ ve teˇ te chehˇ ve pa. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ te chehˇ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ k'ai tcuh ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaˇ kaꞈ nawˬ maˇ k'ai ve pa taw leh, cawˇ ve bon yaˇ maˇ hpehꞈ la ve nawˬ maˇ k'ai ve pa taw leh yoˬ. G'uiˬsha bon yaˇ oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw maˇ te k'o, bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve teˇ te chehˇ ve, hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ ve teˇ te chehˇ ve, Liꞈ hpu g'aw ve teˇ te chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ k'o k'o ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ sheˍ, Liꞈ hpu maˇ shiˍ sheˍ, teˇ te chehˇ ve k'o, chi pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha gu teh ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˇ leh, yawˇ ve awˬ moˍ yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o, maˇ te gaˇ maˇ hpehꞈ leh g'a te a paˍ k'awꞈ te g'a hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ hpaˇ k'o hpehꞈ le, oˇ hkawehˇ caꞈ yawˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ caꞈ ca k'awꞈ k'oˆ la ve, a ma bon cawˬ ve lo ve. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ te law k'o ngaˬ hui maˇ hpehꞈ-oˬ yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te ve le, g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve le, g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve oˉ k'oˍ heh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve kanˉ biˇ la tuˬ hpehꞈ la tuˬ daꞈ la tuˬ maˇ mawˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw meuˇ a leh, caˇ behˆ liꞈ aꞈ maˇ ka k'ai te leh, co paˇ k'ai co paˇ k'ai k'oˆ ve chaw k'ai maˇ g'a. Chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ ve chaw te maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui maˇ te g'a le leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw meuˇ a law k'o, maˇ heˆ hpaˍ yaꞈ ka leh g'a hpaˍ ve le, te g'a ve htaꞈ te leh iˉ kaˆ nyiˇ baˬ paˍ k'o g'a nyiˇ baˬ leh, co paˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ tuˬ gaˬ tuˬ g'a te ve hk'e le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui te tcuh laˇ ve kanˉ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le G'uiˬsha piˇ laˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le G'uiˬsha yehˇ laˇ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ k'awꞈ g'aꞈ taˍ keu leh nyi ma hk'aw chaꞈ keu a leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve haˍ ve, Yawˇ shehˍ ehˉ hk'e le, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te tawˆ la laˇ ve, nawˬ ngaˬ hawˉ baˬ leh suh piˇ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ g'uˇ suhˍ peu laˇ leh gu teh laˇ pa taw, yaꞈ nyi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ nawˬ meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a peuˬ tuˬ haꞈ shaˉ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ gu teh laˇ ve vaˬ tehꞈ yawˇ shehˍ ehˉ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hto piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu a ve le. Ngaˬ huiˉ maˬ pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e biˇ la ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ leh yawˇ shehˍ ehˉ hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ dawˇ law taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ yehˇ k'awꞈ kuˬ k'awꞈ tcuh laˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a yonˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ na g'a la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a pfuhˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve pa taw, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ gu teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ poˬ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ shaˉ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ la g'a ve tehꞈ k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.